Hello. Welcome, and let us watch some of the clips from the ODL, or One Day League of Banana Republic Volleyball Association, Season 3, featuring the team of SES alumni. Enjoy watching. Go! Angat! Angat! Taas! Kunin! Palo ata na, eh. Ayun na. Angat! Alert, go. Nice! Go, go. Tapos na sila naglaro. Par, katabi mo lang pababa. Ano problema kay Lenny? Lenny, ah. Kasi si Lenny. Ano man, ni Pacquiao ka? Yun, ah. Alright!